Байғұштың күләгәһе кемгә төшһә, яниһә кем уның ҡауырһынын табып алһа, шул кеше бәхетле була тиңәр. Һомайғыр. Эйе, һомай. Һомай ҡош, һомай ҡошо. Ул бәхет ҡошо бала. Йоҡла балам, йом күҙең. Бәү, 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 бәү. Түгелмен, яшей торган илем бар. Илһез етем түгелмен, барыгызга билдәле кояш дигән әсәм бар. Самрау дигән батшаның, Һомай дигән кызымын. Алтын сәсем таратһам, нурга илде күмәмен. Көндез ергә нур бирәм, кисен айга нур бирәм. Бына һинең ни икәнең, Һомай? Әсәйем миңә һинең турала һөйләне. Һин бәхет ҡошо. Һине тотҡоғом килә. Кил бында, Һомай! Эй, бала, мөхәббәт емеше. Әсәһенең күҙ ҡарағы, атаһының ғорурлығы булып тыуа был донъяға.
Әйе, ата-әсәйем дә миңа шулай тиҙәр. Һамай, минең бәхетле булғым килә. Әйҙә кил, беҙҙең менән йәшәргә. Һин бит былай да бәхетле. Һинең ата-әсәйең бар, туғандарың бар, дуҫтарың бар. Әйе, бар. Бәхет шул буламы? Ғаиләң булыу бәхет. Һине яратҡан кешеләрең булыу бәхет. Ә шулай да бәхетле булыр өсөн миңә, һамай, һин кәрәкһең. Һинең үҙ һамайың бар. Ҡайҙа ул һамай? Өләсәйем әйтә, кешенең фәрештәһе була ти. Шул һамаймы? Эйе, һинең һамайың ул фәрештәлә, ғаиләгеҙҙең утын һаҡлаусыла, шәфҡәт тоташыла, ашнаҡсыла. Хатта ул һиңә кистәрен, әкиәттәр һөйләп, бишек йырын көйләүселәр. Ул бит минең әсәйем. Һин танының үҙ һамайыңды. Һәр әсә һамайғыш һымаҡ ғаиләнең ҡотон һаҡлай. Һәр әсә үҙ ғаиләһенең йөрәге. Минең әсәйем ысынлап та һамайғыш һымаҡ. Мин уны бик ныҡ яратам. Мин атайымды ла яратам. Атайым беләһеңме кем? Ул Урал батыр кеүек. Урал батыр ул Аҡбуҙат һәм һамай ярҙамында тере һыуҙы эҙләп таба һәм тәбиғәткә үлемһеҙлек бүләк итә, тип һөйләне әсәйем. Минең атайым да Урал батыр һымаҡ көслө, ҡурҡыу белмәҫ батыр. Афарин, әсәйем һиңә ата-бабалар аманатын тапшыра. Һин бик һәйбәт ғаиләлә тыуғанһың. Бына шундай ғаиләләр илебеҙҙең терәге, башҡалар өсөн өлгө. Аҫыл тиҙәр ундай ғаиләләрҙе. Аҫыл? Эйе, аҫыл, өлгөлө лә тиҙәр. Аҫыл башҡорт ғаиләһе ниндәй булырға тейеш? Улармы? Ғаиләләр төрлө булалар. Һәр ғаилә үҙенсә бәхетен төҙөй. Бына ҡара әле, мәҫәлән, был ғаиләләрҙә оҫта ҡулдар матурлыҡ тыуҙыралар. Сатмалыш ауылында йәшәүсе Ильясовтар ғаиләһе. Филүс Рәүи-улы Риста Зәкирия ҡыҙы 11 бала тәрбиәләйҙе. Иң өлкәне Нәбиләгә 26 йәш булған. Гөлсөм Йософҡа нибары 3 йәш. Балалар бәләкәстән эшһөйәр, татыу, берҙәм, изгелекле, әҙәпле булып үҫә. Бының өсөн ғаиләләр бөтә шарттарҙа тыуҙырылған. Элек-электән һәр милләт үҙенең ҡул эштәренә оҫта. Киң ҡырлы ижад кешеләре белән ғорурланған, ә бына бөтә ғаилә белән уртаҡ шөғөл алып барыусылар, әлбиттә, айырыуса ихтирамға лайыҡ. Ул эшләре белән бизәлгән. Бу ғаиләбезнең уртаҡ ижади тырышлығы. Хеҙмәткә сөйөү, тирә-яҡны сафшыл ҡарау, әлбиттә, шушынандан башлана. Һәр бер балаға дөрөҫ юл күрсәтеп, изге теләктәр теләп, донъяға нур шәшеп йәши. Изге затлар, күп балалы тырыш ғаиләләр булғанда, халҡыбыҙ да, милләтебеҙ дә шәшкә атыр. Беҙ Ильясовтар ғаиләһе. Киләсәктә улар рәссам, яиһә скульпторҙар булыр микән? Эйе, өлгөлө ғаилә матурлыҡҡа ынтыла. Ундай ғаиләләр
Һәркем үз һөнәрен таба. Тагы шундай гаиләләр бар. Улар үз гаиләһен генә түгел, халкының да тарихын яхшы беләләр һәм башкаларны да таныштыралар. Bir qarahan bu nindeydir şifri yollarına sıqqan hüdde kör. Dik əgər hinin yurtun ısınmağın əhində qəlğən ikən, bu ısınlaq da şolay bit. Çünki Seyid Qalindar Gaylahinin yurtu o yamayğına yurt tugul, etna yurt. Onun yuhası var, havut havaları var, hatta kitapları var, Başkurt halkının unutulunsu bu attağı yaşayışın sağıldıra. Yungan esnekliğe, onda yine hüzhel avlarda, onda yine dostlar kütüp durur. Zaldağılar, ihlas, alkışlarda, selam herge, önemli ilinen, batır, salavat yerinen, bayık sesen ilinen, Safvan Eybay yerinen, hem fayna selam herge dostlar, Seyid Qalindar Gaylahinen. Seyid Qalindar Gaylahi. Men de tuğulun 20 yılda menin eserimden olandağı Nigir Halgan yurtta etna yurt uyuşturdu. Hem bundan boyunlu baskıtlardan ağaç üyde yaşayan hürmeti etna yurt uyuşturman için bu bizge bir zor onurluk. Etna yurtun hurabikehi Lidya Raşid kızı. Hemen ularga inanışını Seyid Qalin. Hem etna yurt kızı Safvan Lokmanoğlu olan. Bizden maksat Başkurt halkının gün itmesi yuvaların aklap kalı hem Tibet'te dünyaya tarakıl. Şundan indi Başkurt halkının nindi medeniyetli ikenin bak halkına tanıtı her kurhetil. Seyid Qalindar Gaylahi. Başkırtların tarixi başqa milletlərə də tanıtalar. Varır da uz qulları bilan işləgəndə. Unday ustalardı altın qollu deylər. Toğıla altın qollu ustalar xalq kəsibində tirildiler. Buna şunday ailələrlə ölgülü aqıl ailə deyib atalalar. Xalq kəsibin tirildə Xeybullala ustalar. Burgılıqtı yamartıp şen balastar halar. Kuldarı altın miken, yürekleri yalkın miken. Bu diklim maturlıktı, kaydalılar aldı iken. Her işte hüyümünen akıl yigit işleyler. Hürmetine göre hürmeti, halık dilinden düşmeyler. Surindarga afarin tip maktaylar aldaşlar. Xeybulla'dan bidular dip muhayalar yaklaşlar. Örgülü Başkurt Gaylahi burunlu kesipti haklay. Kul işleriminen ular tuğan yerin, ilin dağlay. Altın kuldarlığı hisle arıl talım bilmehin. Gayle ustalığı arkın, hürmehin, hürilmehin. Xeybulla rayonu Belekey Arfangol avundan Surindar Gaylahinin kol işleri hırdık oldu. Huzabike Elgünmez, Gamir Kıbrı'nın hem kul iteklegen Vedem Şehri Halk Klubu Kıbrı'nın kol işleri hırdık oldu.
yetiştirmen boşkan. Hem oşu ustalıklarda өлесейлерді, күн көріш әйберләре, шәлдәр, алаптар болған. Хәлі вақытта біздің ғайлабыз ошы бұрынғы кәсіпті түргізіп, яңы заманлаштырылған Google станоктары yetiştirіп өші башқара. Aferin Surindar!
атайым. Уйлағанда ни күрһә, осҡанында шул булыр дип тә әйтәләр. Малайға тәрбиә биреп, ил тәрбиәләйһең, ҡыҙға тәрбиә биреп, милләт тәрбиәләйһең дигән мәҡәл дә бар халҡыбыҙ хазинаһында. Тимәк, тәрбиәле ғаиләләрҙән өлгөлө ғаилә буламы? Әлбиттә, тәрбиә генә түгел, ҡиммәттәр ҙә ғаиләнән килә. Атай-олатайҙарығыҙ һеҙгә ете буынды белергә, өлкәндәрҙе ихтирам итергә, телегеҙҙе һаҡларға аманат итеп ҡалдырған. Ундай ғаиләләрҙә балалар үҙенең тамырҙарын белеп үҫә. Миәкә районы Ҡырғыҙ Миәкә ауылынан Фәүзә һәм Әйүп Ғәриевтәр ғаиләһе. Олатай, минең һорауым бар. Балам, әйт, тыңлайым. Минең телем үтә тиеп, әйтеләсе булған. Юк, балам, буш хәбәр ул. Яман кеше хәбәре. Тел бәхетен күрмәгәндең үҙ-үҙенә ябәре. Өләсәй, ҡышмау яһа нимә? Кызым был кейем йәме, ғорур башҡорт ҡыҙым. Иман нурына күмә. Олатай, өләсәй, беҙ башҡортмы? Алтындарым, һеҙ башҡорт, бөйөк, азат илебеҙҙең һеҙ ышаныс, һеҙ йәш ҡот. Балалар, ейән-ейәнсәрҙәр, туғандар, үҙҙәренең сығышын, үҙ телен, нәҫел-нәсәбен белһен, бер-береһе менән дуҫ һәм татыу йәшәһендәр дигән ниәт менән Әйүп ағай Ғәниев нәҫел шәжәрәһен төҙөй. Сығышы менән Әйүп Әнүәр улы Миәкә районы Кәреш ауылынан. Ғәниевтәр нәҫеле был ауылға иң беренселәрҙән булып нигеҙ һалыусы ғаиләләрҙең береһе. Шәжәрәне ул ата-бабаларының иҫтәлегенә таянып һәм интернет селтәренән ревизия сказкаларына нигеҙләнеп төҙөй. Шәжәрәләр ул булын теркәлгән. Нәҫел ағасының тамыры булып Балтай исемле олатай тора. Шәжәрәне төҙөү барышында беҙ йыраҡтағы туғандарыбыҙ менән яҡынлаштыҡ һәм бөгөнгө көндә аралашып, дуҫ татыу йәшәйбеҙ. Илен белмәгән белекһеҙ, тамырын белмәгән намыҫһыҙ тигәндәр боронғолар. Шуға күрә беҙ барыбыҙ да нәҫелебеҙҙең тамырҙарын, тыуған еребеҙҙең тарихи үткәнен белергә һәм өйрәнергә бурыслыбыҙ.
Yerinin koyaşlı yanında yaşaydılar. Bundan 52 yıl edip Tatıl gayle kurup boşlu yurtta yenide tüfte gayleler dünyada başlaydı. Gayle başlığı Şaymurat Kutulucaoğlu. Atağına okşap kurayda, garmunda maturuyda halk yerdanın usta başkaran. İki ulanın kadını, iki eğlenceler, bir eğlenceler, hem de bu yerde karşılığında var. Gidelerdir. İş bütün yerleşleri kaldırılığında halana en önemli yolda kalitama işlerim iş belgeleri üretim her bölümden bu geçişlerde bu sıralarda karşılaştık isterim bu şartlarda harman hayvan bu sefer aklımda dört yılda büyük bir bölge yaptık yıllar Yurttan Kuşabike'he Venera Envat'ına Arşoğlu altta milli videoüstler yahalı mahir yanlıya dişlerinde evlen katnaşalı. Ben bunları Ayvarlarına bilim olmuş Eskişehir'e başladım. O bir kere de faydalı aşk olan rağbetinde dedim eğlenceler bunları bütün yıllar isimler. Yani buna her noktadan işler bırak. Her şeyi midege min bol. Şöyle Hüsnü'de falan metkilesi. Tutuldım. Bir yaratış başkaran. Burada kader sildiğen işlerim, yavaşlar, şanlı. Almideyim işlerim, askara yağlar işlerim, aşmağım işlerim. Bir de hatta bir bunlardan işleyip kararlar, mendil, bırıl. Bugün de bu işlerin indi, böğüyenler olabilir. Bunlara karşı böğüyen işlerim. Tam yaktadır bunlara, bunlar tam yaktadır bunlar. Bunlar onun 7 farkının hem de ehli var. Min burada bir tarafı işleyim, hem de bugün benim sizlerlerim, Şvitsaryalar yürüyüp, Meskev'de kalk yürüdüler, Meskev kadınları, Üfün'de, hem Üfün'ün başkurslarımızın yürüyor süreklerinde zakas verecek. Tatıl gaylere milli ruh yaşaydı. Sanatga, medeniyetga, tarihga bütmez hüyü ihtiram besleyin. Yeğenserimin, bezenlerim, ona bir tovasla bir şartlıktan şu kadın, Sevgiye başlayan gümüş tenkelerde, hem şu gümüş tenkeler yeri bitkires, yine aşırı silkerde işler müddet hayallarlaydım, hem de bu silklerden müddet kuyuz nurlarımızı alıp, bir de yüreğimle, kumulümle dünya bağışlar işlerim. Onda hakkı, her vakitte Başkurt halkının emirlerinde bulgan yeğenserim, bu kadın silkler yaman küslerden haklayım. Şunun için onu iyilikten Başkurt kızları, onu bir ve sıkkas, maturu itip giyip yürüyenler, kadın, bugün ben kuyut nurlarımla yine işleyler şu silkleri, amanat itip yine böyle biter. Yine itler, giyip yürüyorum. Bu ballarına tapşırılan akıllar kızlarına, yine onda duyarız derdim, ağları var. Duyarından o şu bir neydi bu silkerde yine buraya gider. Asıl şimdi kavga ittifak kılın. Dehadli ol kadın, dehadli ol. Rahman yönetseydi. Yara kadın, akıllı ol, dehadli ol. Onun yaşa. Altanları bağlamayın isyanın başlar. Aşkları yoğayır alınan yalnız başlar. Yıllarla kansaklarına dokunulan. Yüreği kulun harmayla haklanır kuyayla. Ben de bu reklam hastalarında bir var.
Götau Trio Ансамблі. Жетекшілері Башқұртстанның аттан артисі Раил Лұқманов һәм Лиана Лұқманова. Мамай, енайыма қоям. Ниесін башқұр қыздың тәуді ишетәләр, шуларның оңғына көрәләр. Сөнки ул кыз шишмә кеүек сылтырап көлә әле. Белмәдең, сөнки башқұр қыздары сәстәрен үліп, осына солпулар тағар. Солпулары сын-сын етіп сынлап тұралар. Қыздар бит, билеу істәрі ата. Әйе, тапшылар, матурлыкны кызлар гына түгел, барыгы да ярата. Матур, зауқлы милли киемдәр киеп сәхнәгә сыккан гаиләгә карап, үзе саклы бер тамаша бит ул. Ундай гаиләләрдә ата-әсәләр балаларына матурлыкны күрә белергә өйрәтәләр. Әгәр улар бәйеп ебәрһәләр, хушты алалар. Башқұрт халқында бұрын-бұрындан өзіңдің еті болуыңды біліп, аға солдыртып, үй халып инеп, ол үстірхә ирмін деген ир, ысыл ир болып қаналған. Мен де ұшы қануды көз оңында тұтып, өзіңдім шәжәрәмде үйреніп, балаларыма үйретірге болдым. Шәжәрә ғарап тілінде ағас деген көз. Бұрын заманда біздің атайларымыз ырау қабиләде, нәсіл-нәсәпті, ата-бабалардың исемдерін ағас рәвішінде яна барған. Әр башқұрт ырауының өз шәжәрәһе, өз тамғаһы болған. Мен де өзімдің еті болуымды білем, һәм балаларыма үйретем. Үлмәтбай, Мысырғали, Әхмәтғали, Ишболды, Зөфәр. Шәжәрәмдә сау тарихы бабалардан, бүгінім дә, киләсәгем, балаларым. Мин дә еті болуымды, шәжәрәмді білем. Ғибәдәт, Шәгин Гәрәй, Нури Әхмәт, Зәкәрия, Рафиқ, Әхәд. Атай, әсәй, безгә ердә ни кәрәк? Атай һәм әсәй кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Яқты, йылы өй кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Бишек, йырдары кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Мәңге яшәр тел кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Тыуган, үскән ир кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Мәңге имен ил кәрәк. Безгә ердә ни кәрәк? Буын ныклыгы кәрәк. Без Мәхмүтовтар, Ыруыбы, Ыпсак, Тамғабы, Давар, Ағасыбы, Қарағас, Ышыбы, Атсыға, Ораныбы, Тәңре. Өсі районы Шамун ауылынан Мәхмүтовтар ғаиләһе.
Ressey konkursları laureatı Zülfiye Opakirova. Hamay, 20 yaratgan gaylelerdi. Ölgünü gayle aytib bolarmı? Elbette bular. Ular bir 20 yaşa balaların terbiyeleydi. Balalarının talantını asalar. Talant. Ol yırlау duyuyormu? Akinalarda şuzu talant deb aytib bolarmı? Elbette bular. Sizin gayleger ve ijadi gayle. Әйе, бәләкәй артист. Ижади гаиләләргә ата-бабалардан калдан үскән рух һәм хыял тынлык бирелә. Һәм бу аваз йыр-биюләргә, музыка коралларында гына гадәтләндерелә. Öldüren Gülsesek hem Zahir Şehrzad izlerle hele.
Yaşayıksın kadınlı dostlar. Uçağı rayonu Urals kasabalarından Ünetmay Sarıgıyahe. Selamlayız, tuğan yerim kişilerin, yılı güzel kinendirin, olaların, keselerin. Bölüğümüz bürgen, vatırımız tarhan, organımız taravul, imanımız tuzluk, milletimiz başkurt. Sterli damak talahı iş mühemmetler veren, kaynar selamlar bilen, Öylem bilen tanıştıran. Özüm min Artur Safaoğlu teatrda bulmuşum. Kadınım Gülsüm, oğul da Sembahtlisin. Heyeklimden pulları mucizeler doldıra. Tuşidirlik, milli kiyim, videoüstler bilen varlığında hayran kaldıra. Alık büyüleri ansamblında, milletimiz donanlarda. Bulgar sabır alkışlarla dostlar bulunup erir. Bana diyen büyüsünüz, büyürüye düşer. Bir yakında oğlum Ansar, bir yakında kızım Edile, Subhanallah deyip kusam, kusağıma alıp bilgen safta, Bıkıt illerine usamın. Bu dünyalar benim var, barın bilgim ki, benim ilim ay kap, saptarda yelgim ki. Bıkıt için yine kuk gerekli. Gerek varı gaylem mıhlı. Mühabbetli mıhlı gaylede valalar da üfet tevfikli. Şul bıkıtta meni mahrum etme. Bir yin Xuday naklı havlıqda. Sterli damak kalan ülgülü gayle iş Muhammed var. Demek, bütün yaxşılıklardan, talantdan, qandan qanğağına küsəmin. Neyesini olaydık var aydan? Böray gayleler, bütünley talant bulmağa, ular ülgülü bula almay bil. Her gayle udinse talantlı. Birevler yurmunga mahir bulha, ikinci gayleler usta kulдар bilen don kazanalar. Başka gaylelerde yolcular, şairler, aşnaqçılar, kosmonavtlar hem başka hüner iyeleri terbiyelenir. Demek, talantsız gayle bulmay. Elbette,
Her гаилә үзенчә талантлы, үзенчә бәхетле. Иң мөһиме, һәр гаилә агзасы үзен кәрәкле, бәхетле итеп тойган. Ә кайбер бер гаиләләрдә ата-әниләрнең йөрәкләре хатта 2 тапкырга авыррак та. Улар син ояла туган бәбкәләрне үз оягына алып үстерә, белем бирә, тәрбияләй. Уларның йөрәк юлыгы зур гаиләләргә бар балагына да җитә. Каршы алып, Орынбор өлкәсеннән Сарбаевтар гаиләсе. Орынбор якларынан, güzel tok буйларынан, ишетегел һәр галәм Сарбаевтардан сәлам. Исән килдерә өебез, барыһы белә шуны. Гаиләбез ябай түгел, күп бала бидәй урны. Бидәре тап түгелме тик кешеләр кадәхына, барыһына ла урын итә, тик бер 30 кенә. Гаиләбезгә өстәлтеләр, кияү, килен, ияндәр, кайнак, кайнар гына түгел, олатай да өләсәй. Гаилә традициялары яхшы, перспективалар зур. Тормышта бергә булганда гаилә бәхетле булыр. Күренекле йорт, бәхетле, хөрмәтле гаилә, бәхетле. Тәрбияне эш менән бирәйек балаларга, кадер һәм хөрмәт итәргә, өлкәнгә балаларга. Белем тату зур гаиләнең әйтер һүзләре ошо. Без күңелле, мәрхәмәтле, дәртле, уңышлы гаилә. Барыһында арткарабыз, тотмайһар безне бәйлә. Әйдәгез кызларым, бии балалары.
üzerine batır edip koyar. Balalar şart gülerler. Hem bulgan yerде Bütünleri üzerine bәхетле edip koyarlar. Ey batırım, him әлі шундай бәләкәйем. Hingә әллә күпме серләрен азабы бар был дөньяның. Күпме гызар кисәһең, тауҙар артылағың бар. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, бәхетем оҙатып йөрөһөм. Рәхмәт, Һомай! Өлгөлө ғаиләләрҙең ниндәй булғанын бөгөн мин белдем. Улар да үзләренең асыл башҡорт ғаиләләре икәнен белергә тейештәр. Уларҙы ҡеүәтләргә кәрәк. Әлбиттә, мин уларҙы күреп белеп торам. Һәр саҡ улар янында ҡурсалап, ҡот биреп, яҡлап, муллыҡ, уңыш теләп йөрөйөм. Минең ерҙәге ярҙамсыларым етегән, 7 йондоҙ, 7 аҡҡош уларҙың юлдарын яҡтырта. Өлгөлө башҡорт ғаиләләрен тәбрикләгәндәрен бөгөн һин үҙең күрерһең. Бына һиңә минең бүләгем. Үләгәһе кемгә төшһә, йәиһә кем уның ҡауырһынын табып алһа, шул кеше бәхетле була тиҙәр. Әсәй, мин Һомайғош ҡауырһынын таптым. Әсәй! Әсәй! Ғаилә ул бәләкәй дәүләт, ә дәүләт ул оло ғаилә. Урман салуынан өлгілі ғайлә. Сейхетдиновтар, Сейхалиндар, Рахуйлигер, Сафуан, Лидия Хабулардың ұлдары Сейіт. Хайбуллар районы бәкей арзан бұлауынан суиндар ғайләһі қол іштеріне махирдар. Ғайлә башлығы Риф Азатұлы, Қужабика Гүлназ Ғандирқылы, һәм олардың кесеулар тоғынан сесінде оқусығы иленді. Ғайлә қиматтары номинацияында еңісілер. Шәжәрә Нәтел ағасы. Мерке районы Тырғыз Мерке ауылынан Фейрузе һәм Әйюп Ғаниевтар. 2015 жылда ғайлә башлығы Әйюп Әнуәр ұлы ата-бабалар аманатына тоғры қалып шәжәрәһен жолаған. Мерке районы Кәлеш ауылынан егін таныстардың тамырын тапқан һәм барлық туғандарын Нәтел ағасына бірләштірген. Сибай қаласынан Янбәтовтардың да шәжәрәһе бар. Ғайлә башлығы Шаймұрат Құтлыбұжаулы Ермонды яратһа, onun тормош иптәше Венера Әнвәр ҡыҙы аш-һыу әҙерләүҙә һәм милли биләүестәр тегергә оҫта. Өфө районы Шамгун ауылынан Мәхмүтовтар, ғайлә башлығы Илнур Зөфәр улы, Хужабика Лилия Әхәт ҡыҙы, уларҙың улдары Ильяс менән Арыҫлан, ҡыҙҙары Асил. Ғайлә ижады номинацияһында еңеүселәр. Учалы таланттарға бай ят, Йырмын далаһы, сәнғәтте яратҡан һәм данлаған ижадсылар теләге. Учалы районынан килгән өлгөлө ғаилә Үҙәнбаевтар. Өфө балаһынан Шәһәр Хазиндар. Захир Рәхимйән улы һәм Гөлсәсәк Урал ҡыҙы икелә яҙмышын сәнғәт менән бәйләгән. Балалары Заһира, Нурмөхәмәт, Гөлнәзирә һәм Кескәй Мәдинәдә барыһы атай-әсәй юлынан атлайҙар. Музыка ҡоралдарын үйткәндәр. Стәрлетамаҡ ҡалаһынан өлгөлө ғаилә Ишмөхәмәтовтар. Уларҙың ғаиләһенә лә ата-бабаларҙан, ҡандан үҫкән рух һәм хыял тынғылыҡ бирмәй. Ырымбур тарафтарынан, Иһәңгилә ауылынан килгән ҡан ҡәрҙәштәре күп балалы өлгөлө аҫыл башҡорт ғаиләһе. Улар Ғәриф Ишрат улы һәм Рәйсә Әхмәдулла ҡыҙы Сарбаевтарҙың бала янына тәрбиәгә тағы 14 бала атлағандар.
Өлгөтүдө тагыла биштиген есер үстелген. Бына булар Башкортстаныбыздын акыл, өлгүлү, татуу гаялары. Хәйрле кис, хөрмәтле кунаклар, бүгүнкү бәйгедә катнашучылар һәм кадерле тамашачылар. Бүгүн 1 март гаилә, мөхәббәт һәм тугрылык көнендә Итеген байрамында өлгүле Башкорт гаиләһе Асыл Республика конкурсы еңүчеләрен тәбрикләү өчен ошо күркәм залга йыелдык. Башкортстаныбызда бәхетле, мөхәббәтле һәм дә өлгүле гаиләләр, кадерле тамашачылар, бик күп. Ундай гаиләләр бына беттең арала. Улар үҙҙәренең күңел йылыһын башҡаларға ла өләшеп йәшәйҙәр. Аҫыл башҡорт ғаиләләре. Балаларын ирһөйәр итеп тәрбиәләгән һәм туган телдә иркен аралашҡан халҡыбыҙ тарихын һаҡлауға, мәҙәниәтебеҙҙе үҫтереүгә тос өлөш индергән. Юларҙы тотҡан, milli кәсептәрҙе тергеҙгән, башҡаларҙы ла был эшкә йәлеп иткән, сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалаган һәм үҙ өлкәһенә эйәртә алған ғаиләләрҙе беҙ аҫыл башҡорт ғаиләһе тибеҙ. Бүгүнкү сара Башкортостан Республикаһының Мәдәниәт министрлығының милләттәр эшләре буйынса федераль агентлыктың федераль субсидияһы ярҙамында уҙған өҫтөнлөклө проекты исемлегенә ингән. Өлгөлө Башҡорт ғаиләһе Асыл Республика конкурсының ойоштороусылары Башҡортостан Республикаһының Мәдәниәт министрлығы, Башҡортостан Республикаһының ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы, Республика халыҡ ижады үҙәге, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы йәмәғәт ойошмаларының халыҡ-ара берлеге, Стәрлетамак ҡала округы хакимиәте, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы йәмәғәт ойошмаларының халыҡ-ара берлегенең Стәрлетамак бүлеге, Өлгөлө Башҡорт ғаиләһе Асыл Республика конкурсының баһалама ағзалары менән таныштырып үтергә рөхсәт итегән. Илнур Илгиз улы Хөсәйенов, Башҡортостан Республикаһының ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығының бүлек етәксеһе. Республика Лейсенбеков Кызы Юсупова, тарих фәндәре кандидаты, Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалы доценты, Стәрлетамак башҡорттары ҡоролтайы рәйесе. Миңлеғәфүр Миңлеәхмәт улы Зәйнетдинов, Башҡортостандың халыҡ артисы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Шәйхзада Бабич исемендәге йәштәр премия лауреаты, донъяның виртуоз ҡумыҙсыһы, халыҡ-ара ҡумыҙсылар бәйгеһе еңеүсеһе, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиум ағзаһы, Миңлеғәфүр Зәйнетдиновтың ғаиләһе Өлгө Ал Республика конкурсы еңеүсеһе. Баһалама рәйесе Сәлиә Шәрифиәт ҡыҙы Мырҙабаева, Башҡорт дәүләт медицина университетының генетика һәм фундаменталь медицина кафедрасының профессоры, медицина фәндәре докторы, Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған табибы, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы. Өлгөлө Башҡорт ғаиләһе Асыл Республика конкурсы еңеүселәрен тәбрикләү өсөн Башҡортостан Республика дәүләт йыйылышы ҡоролтайы рәйесе урынбаҫары, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе, филология фәндәре кандидаты Айҡолова Эльвира Ринатовна бирелә. Рәхмәт. Hörmətli tamaşaçılar, ıslahda hukuklarımız bugün ğailələr bugün aldığımız ğailələr bugün ısın Bashqort ğailələri bugün dur rəhməti şu konkursda qatnaşqan həm yengəmisidir. Zalda qarab oturaq da əlbəttə bugün kilesək yaptı, bugün kilesək var, bugün millətin kilesəki vay deyib qarab oturaq. Şulay bir bugün ğailələrlə qaraq. Islab şulay bugün. Değerli dostlar, Əxədir bugün başlıq ismindən Ratif Əliç Ulu Xabirov'ə Səlimlə xatım ibarədə şul Səlimlə xatım oqub işitirgə rüxsət edir.
Қадірлі достар, үлгілі башқұрт ғайләхі 21 асық республика конкурсы финалында қатнашушыларды ысын көңілден тәбриклеймін деп әйте біздің республика башлығы. Башқұрттар томышында ғайлә әр уақыт мөһим орын билей. Бала саттан ата-әсәләргә, уларның тормыш тәҗрибәһенә ихтирам, олыларға ярдәм итү, кешеләрне хәстәрләү һәм матур сыйфаттар тәрбияләнә. Күпселек милләттәшләребез шәҗәрәләрен яхшы белә. Ғаилә тарихы, ата-бабалары, уларның хәрби һәм хезмәт батырлыклары белән горурлана. Ғаиләләрдә ата-бабаларның мирасын олыларга, туган телне һәм мәдәниятне яратырга, сәламәт ямгыять һәм көчле дәүләт төзергә ярдәм иткән әхлакый хезмәттәр, мәдәни традициялар булуга тапшырыла. Конкурс еңүчеләре өчен ихлас, шатмын. Һәм барыһы өчен дә ышанычлы ғаилә берлеге һәм үзара ихтирам өлгегенә әверелдеге. Мөхәббәтле ғаиләләр кеше хәстәрлек һәм гомерлек таяныс тоя. Безнең халыкта тату ғаилә ил күрке дигән. Бу матур конкурста катнашучылар тап шундай дарган. Һәр Башкортстандың ныклы ғаилә кыйммәтләренә тогры булган республика икәнен тагы бер тапкыр исбатланды. Һәргә һаулык, именлек, татулык һәм изгелектәр теләр. Радик Алексеевич Кадиров. Сәләмә хатын мен Стерлитамак хакимиятенә тапшырырмын, чөнки ошо зур матур проект Стерлитамак каласында тыуды һәм артабан республика кимәленә үсте. Шуңа рәхмәтләрем әйтәм. Беренчедән, икенчедән, әлбәттә безнең һәрбер калага проект булырлык саралар булырга тиеш. Шуңа мин теләйм Стерлитамакка ошо сара проектка әверелгән ел сайын беренче март ошо залда узгаша, һәм кирәк башка ғаилә көне. Һәр ғаиләгә рәхмәт әйтермен, чөнки безгә карап ысынлап та безнең милләтебезнең киләсәге якты, безнең телебезнең белем балалар белеп үтә, хаклайдар, безнең шәҗәрәләрне беләләр. Һәм әлбәттә мондай атайлар, әсәйләр, олатайлар, өләсәйләр булганда безнең милләт киләсәге бик якты. Шулаймы? Рәхмәт безгә. Кадерле достар, сараның тантаналы өлеше котлаудар мәле килеп җитте. Иң тату, иң күп балалы, иң өлгеле Гали Гафият улы һәм Рәйсә Әхмәдулла кызы Сарбаевтарның күркәм гаиләһе бөтен дөнья башкортлары курултайы җәмәгать оешмаларының халыкара берлегенең махсус призы белән бүләкләнә. Өлгеле башкорт гаиләһенә бүләк телевизор. Милләтте туплауга, башкорт телен, мәдәниятен, рухиятен хаклау, үстерү өлкәһендә күрәкән әүлем һәм һөнәрләре хезмәтләре өчен 4нче Бөтен дөнья башкортлары курултайы хөрмәтендә булдырылган һәм Бөтен дөнья башкортлары курултайы башкарма комитетының сарҗа алда үсез халкына миллион тапшырды. Балалар булган беренчедән, чөнки без бит инде электән күп байлаулы гаиләләр булып килгән халык. Ә моны тагы күбәйтер өчен шулай һәрнең мәрхәмәтле йөрәкләрегезгә бүген хайран калырлык, чөнки балаларны алып, үстереп, башкорт булып үстерәгез, ошо матур кызларны һәм әлбәттә зур рәхмәт һәм бөтен өчен зур өлге. Рәхмәтегә. Рәхмәт. Шундай күркәм тату гаиләләр республикабызның нигезе. Өлгө алырлык рухлы, бердәм гаиләләребез бар икән. Димәк, киләсәгебез безнең ышанычлы кулдарда. Хөрмәтле кунаклар, катнашучылар һәм тамашачылар,
Ülgülü Başkurt Gaylehi Asıl Respublika konkursunun tulkınlandırığız мәлі етті. Еңірсілерді de bekleу. Sarbayıqlar gayləhine xalıqlar dostluğu yurtula uyunan maxsus büləkine dirləgən. Büləkdə Başqurtistan Respublikanın xalıqlar dostluğu yurtu direktörü Sultan Muradov İlgiz Zamkiroğlu tavsirar. Rəhim digər. Ben ise aytıp ıslapta dedim. Şiit kim eyde ve ala dedim. Şiit tüvekler tükür. Onдағы башқұрттар өз елдерінде елегеттен ешей, шуға шу жақтан келген, шу конкурсы қатысушыларды айрым белдерін өтіп кетмейінше болмай, тек мен бұл ғайлен тұрғанда бір 2 ел білдім, һәм шуға тек шуран алып көтетіп барам, бек матур ғайлы, сынапта беде Башқұртстанда да, осындай ғайлар көбірек болғалар. Шуға тем беде республикалар көп кәне шарттар болдырған бары, башқұрт көйті, башқұрт телін Ситті бәттерде ондай мүмкіндіктер көптеу. Әмі оларына құрайдыма шуқатым үдетінің ғайдайсында едедірі бәлекей дәулет дедіп, бәлекей Башқұртстан дедіп ешераталар. Шуға оларға бәлекейіне бөлек әдірленіп, үргені балалар үшін Башқұрт кітаптарын әдірленіп, әм Халықтар Ассамблея есімінен Жұғырай анортады көп етіп сәлемдер ебәрі, әм бәлекей бүгін бөлегінде әдірленіп, hem yüzünde her vakit şeylere bulunmaya tarafısın, şeyin o günde böyle geçelim. Rahmet İlgiz Zamkiroğlu. Bilgi rahmet. Sarbayıqlarda İxlas bugünden kutlayıp, afarin. Artabanda şulay devam edin. Kenan Alan'ın yaptığı her ruhanda dünyatlar var. Қане қыздар, бізде дарластықларға үсінен келіп өткен Тамыр телеканалы директорын сәхнаға шақырады. Ол да бұл Құлайна Гүлназ Фәрит қызы рәхим етігір сәхнаның түріне. Тамыр каналының артық бала болмай, деде много не бывает деген еткес шәп проекті бар. Һәм бірақ ұшы проектқа мен бүгінгі ұшы сахнада тұрған 2 ғайленің түшіруге деген ниет білән оларға тақдим етем. Учалы районынан Үден Байықтар ғайләһін һәм Сақмағыз районынан Ильясовтар ғайләһін біз айры Rahman Gülen Sayın Bakanı. O videoyu ilk tur Rahman. Ülgülü Başkurt Gaylehi Asıl Respublika konkursunun bahalama ağzaları katnaşçılarında üst nominatsiya Gayle ırtalığı, Gayle kıymetleri hem Gayle icadı nominatsiyalarında bahalanı hem yenislerde bildirendi. Şulay etip Gayle ırtalığı nominatsiyasında 3. orunda Saqmağış rayonu Saqmağış oğlunan İlyasovlar gayləhi. Onlardan ondan Uxtar gayləhi. Ülgülü Başkurt Gaylehi Asıl Respublika konkursunun diplomu hem mutlu nömrəli sertifikat bilen bırakılır. Alkışlar kanıtlar. Eğitim Bülek'te Günyazlar İsken Tamam Başkurtları Kurultay Reisi Leysen Yusupova Taşıra.
Sotsial Яклау министрлігінің бүлек жетекшісі Илнур Хусейнов тапсыра. Ильясовтар ғайла 20 миллион сертификатына бүлек спонсор Открытие банка. Афарин Ильясовтар. Ғайлаге дәрлі қылы болғаны рахметіге. Өсігіміне бұлмаймыз. Бұл алқыштар тек ердегесін. Ғайлы қиматтары номинациясында үшінші орынға Мекке районынан Ғалиевтар ғайлы лайық болды. Ғайлы қиматтың қалған Ғалиевтар ғайлы конкурстың дипломы һәм 30 миллион сертификатына бүләкләнә. Ғайлы бүләкпен жүйязан стертала паспорттары құрылтай рейсі Лейсен Юсупова тапсыра. Ғайлы ижады номинациясында үшінші орын. Учалы районы, Уральск, қасабақта ешепсі үлгілі ғайлы Уленбаевтар. Уленбаевтар ғайлы конкурстың дипломы һәм 30 миллион сертификатына бүләкләнә. Ерлі ғайлы ilk оты атауында ижаттан айырылады. Aferin. Тату ғайләләр тәрбиеләнгән балалар сәламәт, бәхетле, илгә файдалы булып үсәләр. Димәк, ғайлә ул ил терәге. Имеш. Әлбиттә, табан илебез ошындай aqыл ғайләләр белән бик көчле. Икенче урын яулаган ғайләләрне игълан итик. Ғайлә осталыгы номинациясында икенче урын Салават районы Урмансы авылынан өлгілі ғайлә Сәйд Ғалиндар. Ғалиндар, алқыштар, әділі башқыстар, сәлемдер. Бүлікті жүйяздағы Башқұртстанның халық артисі, Башқұртстанның ат қараған мәдениеті, қызметкері Меңліғапур Зейнетдинов тапсыра. Конкурсында икенче урынга лайык булусы Алтын ғайлә конкурстың дипломы һәм 50 меңлек сертификат менән бүләкләнә. Улар безнең уңгандар, улар безнең алтын куллар, бәхетле озын гомер теләйек уларга. Ғайлә кыйммәтләре номинациясында өлгеле башкорт ғайләһе Асыл Республика конкурсында икенче урынды Сибай каласыннан Янбәковтар ғайләһе яуланы. Янбәковтарда шулай ук 50 меңлек сертификат һәм конкурсның дипломы белән бүләкләнә. Хөрмәтләре, шулай хаклана тарихыбыз, телебез, Афарин һезгә, асыл башкорт ғайләһе. Афариндар! Котлайбыз! Рәхмәт! Ғайлә ижады номинациясында икенче урында Өфе каласыннан Шәһәр хазиндары ғайләһе. Уларда 50 меңлек сертификат һәм конкурстың дипломы белән бүләкләнә. Буласак, сәхнәй бүлмәләрендә тәрбияләнгән Иради ғайләгә афарин. Афариндар. Рәхмәт, Юлия Афарин, рәхмәт.
Гаилә ямгияттың бір өліші. Гаилә нық, тату екен. Ямгияттә нықлы һәм көслі дип әйтеп була. Әлбәттә, һәр кешенең кайтып хыйнырлык йылы усагы, тынысланып яңгыр урында булырга тиеш, шулай бит. Минем уйымса, гаилә бул йылы усак, усак янына һәр кеше тартыла. Шулай гына бүгенге сәтләрне батып торган гаиләләрнең һәр кайһының усагы йылылыр дип уйлайм. Чөнки булар бәхетле булу серләрен беләләр. Бәйгеләр катнашучы гаиләләр белән баһалама агзалары якында танышты һәм уларның һәр кайһының серләрен асты. Үз эшләренә яуаплы караган жюри агзаларына ихлас күңелдән рәхмәт сүзләребезне yetkirәбез. Әлбәттә, алкышлар, рәхмәт барыга. Рәхмәт хаттары тапшыру өчен Башкортстан Республикасы Мәдәният министрының беренче урынбасары Башна Наталья Михайловнаны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Башкортстан Республикасы Мәдәният министрлыгының рәхмәт хаттары белән бүләкләнәләр. Етеген республика конкурсының баһалама агзалары: Иленур Илгиз улы Хөсәйнов, Алкыштар, Лейсен Еркекова Юсупова, Құтлайбыз, Миңлеғафур Миңлеәхмәтұлы Зәйнетдинов. Әсігілден Құтлайбыз. Әмірбетті жюри рейсі Сәния Шәрифиянқызы Мырдабаева. Спасибо, Наталья Михайловна. Я пару слов скажу. Конечно, огромная благодарность жюри. У них была сложная задача, но зато они самые счастливые. Они дольше всех наблюдали семьи и черпали от них такую восхитительную энергию. И, конечно, огромная благодарность нашим семьям, детям, родителям, внукам. Спасибо вам за счастье, что мы прикоснулись к вашему счастью и теплу. Сегодня мы все стали светлее и добрее. Зор Ахмат, Барамана. Hürmetli jüri, asıl Bашкорт гаиләләрен һайлау алуы җиңелдән булмаганdır күрүебезчә. Шулаймы? Һәр гаилә бuna карап торабыз үзенчәлекле. Һәр гаиләнең үзенең кыйммәтләре, тәҗрибәһе һәм тәрбия алымдары бар. Бар күңелегезне биреп эшләү өчен барыгына бик зур рәхмәт. Наталья Михайловнаға рәхмәтебезне белдереп, әлбәттә уңышлар теләйбез. Әйнді қайырлы тамашашылар, бүгінгі мына тантананың ең толқынландырғыш өліші келбетті. Бірінші орында яулаушы ғайлелерді тәбриклеу уақыты етті. Еңізлерді бүләклеу үшін конкурстың жюри рейсі Мырдабаева Сәния Шәрифиянқызын шақырамыз. Өлгілі Башкорт ғайләре Асыл Республика конкурсында бірінші орынға лайық болусы Асыл ғайләләре конкурстың дипломы һәм 100 меңлек сертификат менән бүләкләнә. Ғайлә ұсталары номинацияда бірінші орынға лайық болған өлгілі ғайлә Хайбулла районы Бәлекәй Арсандол ауылының Суриндar ғайләһе. Суриндar конкурстың дипломы һәм 100 меңлек sertifikat. Ay aferin Surinдар. Рәхмәтегә. Рәхмәтегә күңел йылыгыз, алтын кулыгыз өчен. Артабанда гаиләгез тату, шундай ук оста булсын. Абайлар. Гаилә кыйммәтләре номинацияда беренче урында. Өфе районы Шамолин ауылынан Мәхмұдов ағайдан. Шулай конкурстың
Elbette nitelikte borda gerek. Reylegen artabanda şunday matur, tatlı bulun. Gayle icadı nominasyonda birinci orunda Sterli Tabak Kalahan Ölgülü veya iş muhanan var. Şöyle bir cümle sertifikat hem konkursun diploma ve bırakmalar. Aferin iş muhananızdan. Alkışlayın. İyi, matırlık da, sabırlık da gayreyle terbiyelenen. Artabanda şunday matur, ungan, ülgülü gayle bulup durulup, barınıp da, rahmetüge. Değerli dostlar, Rahim'in ülgülü bastırlığıyla Yavaslık Respublika konkursu yigilsileri. Evet, jüri yazılarını uğratalım. Şulay, korkmayın bu arada, aferinler, ulan bütün bugün ulan bütün bugün, yine sen gibi. Gürler yaşaydı, yigitleri yoldan Uddep işteydi, yaşaydı giriştey Durmuş yolunda, bağlamlar ülkende Umel başında Ey dur halkım, iste başıyma Bir yaşına buldular, alma girişme Ey dur halkım, iste başıyma Bir yaşına buldular, alma girişme Huzur dünyada durmuş aralara Okşaş yıllara Dolu yıllar yine Üder uyder Dünyalar dışlar Yaşayıverler Ey dur halkım İste başıyla Bir yaşına buldular Alma girişme Ey dur halkım İste başıyla Bir yaşına buldular Allah girişme Bana şu ahirinde Hamada bırakılmaz Allah kurtulur yeter Başka sana Allah var Bir basakta ütmey Kırıp bulmaydı bu Gel kulüdene Bizim küsürdü Derlem buğra Kıbrıs ile birde Balkı bir yaşar